Tukay. Ma'am Joanne, si Action John Diaz sa Action Radio. Good afternoon. Hello, ma'am? Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Ma'am, ikaw gid si Joanne Dukay. Sakto ko? Sir, ako ni sir. Ikaw to, ma'am, ang nakakuha sang video? Sir, ako, sir. Sige. Ano ganing ngalan sang bana mo, ma'am? Si Reggie Disuyo, sir. Reggie Disuyo. Sir. Pila na edad niya na, ma'am? Kag taga-diin ka mo? 41 na siya, sir. Taga-diin ka mo, ma'am? Taga-Cadiz. okay. Pero diri ka magatineri sa mga Bacolod? Diri kami gabi ay. Ano nga jeep na, ma'am? Street, sir, kundi kami ga-star. Hindi. Ano nga jeep ang inyong nga ginabiya? Shopping northbound Burgos, sir. Okay, sige. Ma'am, storyahay kami. Ano natabo, ma'am? Nga naglabot to sa phone. Antis, ma'am, naglabot nga nagsingkitanay. Ano gid ang natabo? Anong violation nyo? Wala man siya, sir, nagambal nga kung ano violation. Kaso, kipalapitan niya lang si Banaon, kagambala niya nga, angaway ka nag-go, 7 seconds. Hindi na si Banaon mag-go, kailangan lang kaya private aral sa una yan, sir. Okay. Oo. Ma'am? Karon, sir, nagpalapit ka. Gihambalan niya, sir, ang bana ko niya. Dapat nag-go ka. Bal ni Banaon niya, hindi na ako, sir, kay stop na niya basi kung malang-alang ko. Okay. Tapos, ang hambal niya, buhat to. Ipag-goya kay Banaon, diskan stop na, sir. Di hambal ko ni Banaon niya, hindi ko, sir. Di why si Banaon nag-go. Dito na sa nangakik, kaya nagrason ko no si Banahon. Di hambal ko, sir. Seconds na lang, sir, hindi na mag-go, kaya talang-alang na. Ang ginalikawan man ni Banahon, sir, nga basi, kung madakin ka, so basi madakpan sa, kay Kiss Adan, sir, kapag nakop na da sila, sir mo. Hindi mo man madakpa, mabalaan. Di mo na hambal ni Banahon. Dito sa naghambal, kan hambal si Banahon nga, may space pa man, sir, sa piyak na linya. Pwede pa man maagyan. Tika seconds na lang, mas stop naman mo. Sige, wait lang gid, ma'am. Diin inyo nga ruta, pakadto, ma'am, pa north ka mo or pabalik ka mo diri sa shopping? Pabalik kami sa shopping, sir. So, but silingon, ara ka mo dalapit sa traffic lights? Aragit kami sa center section, gid, sir. Okay. Nagpundo ka mo, ma'am, bilin pa nga 7 seconds. Pero si Banaon, sir, naalang-alang sa private, kaya sa lakyan, ara sa private, sa libulay isang private. Okay. So may bot silingon mo, ma'am, sa atubang sa salakyan nga ginabiyahe sang bana mo, may ara sang private nga salakyan. Nagapundo ko nagalakat. Kapundo, sir, kay stop na mo ti maliko kami going shopping. Mo ti ang private mo man. Okay. So after amo to, ma'am, nakit-an niya, so gusto ya kamo sang traffic enforcer ni nga pakadtoon mapago. Damo na, wala ka mo nagpasugod. Wala si Banaon nagsugot, sir, kasi syempre, sir, malang-alang basi padakpan sa or mag-usap yak, magbinungguan ay sila, sir. May mga pasero kamo that time, ma'am, no? Oo, may pasero kami, sir, daw pilato kabilog. Sige. Si kaso, amo to nga nahalina, tikitadlong ni Banahon niya nga jeep kay gat cross, kay mapas tadlong sa iyang alinya. Ipalapitan niya guhato kay gupa, bali ni Banahon niya, hindi ko, sir, kay alang-alang na. Ginapilit siya si Banahon, nabali Banahon niya, hindi ko, sir, mag-sir, kaya alang-alang na. Niya may space pa man di sa piyak, sir, o pwede pa kalabay sa lakyan kung yung kaso mag-go bala, sir. Okay. So, bot silingon, ang punto nyo, ma'am, kamoy yung ga-insist nga hindi ka mo mag-go, kay ti para sa inyo alang-alang, si traffic enforcer gusto ya ka mo mag-go. Ma'am, may namit lang to nga, ano nga tinaga, nga masakit, abi, prangkana yung storya. Ano nga tinaga nga masakit ang hambal sang bana mo sa traffic enforcer? Sa totoo lang, sir, wala sa sir magyambal. Okay. Ang hambal niya lang, sir, nga, niya, sir, hindi na kumago, sir, kaya lang na, sir. Di hambal niya sa hambal niya, kuha ka, may time pa niya, hindi na, sir. Niya, sir, may space pa man di sa pihak. Pwede pa man maagyan sa pihak, sir. Amo na, be? Amo lang ginagibuya ang surya sang bana ko, sir. Wala gid kami magibuya ang surya. Kan malain, bisan singgit o kung singka, wala kami maghihimo, sir. Okay. So, para sa inyong part, wala, ma'am, no? Kilala nyo to, ma'am, na nakuha nyo pangalan sa traffic enforcer ngayon, eh? Si Chris Aragon, to sa sir, kay kilala na sa sang vice president sang asosasyon namon, sir. Chris? Si Chris Aragon. Aragon, sige. Amo ni siyang tason. Tason na siya, sir. Sama na ang nagtawag sa inyo. Ma'am, ano pa matyagan mo? Ano ang nahimo nyo nga nagkanto sa punto nga nagsinggitanay na? Amo to, sir, naghambal siya nga.
Gohon ko, tayo pala yung banahon, hindi. Di karon kay go na sa pag-going shopping, go na sir mo. Di green lights na. Di mag-go na si banahon, hindi sa maghalin sa kay banahon. Jeep, ara sa tunga, amalya, hindi ka mag-go, stop kada. Nya, dito kalibot sa Caltex. Nya, di ka di magagi. Dito kami naglibot. Si banahon naglibot, to. Tapos, paglibot ni banahon, sir, dito gid sir gin dira si banahon, kag ako. Ano, magsiling ka bira, ano, ma'am? Inambala niya gid sir nga mo na sir nga, galayo palang wakal na siya nga hambalya sa amon, sir nga, nya, wala ka mong guro kakilala sa amon, sa ako nay. Nya, inang ginasaway na kamo, gabuya pa kamo storya nga malain. Di wala magit kami nagbuya sa storya nga malain, sir. Kasi nagrasul mo lang akong tana nga may space pa man, sir, sa piyak. Okay. In case nga mag-go. Di, amo na ba sa bana ko. Kaya nga, hambal man sang isa kang sir, nga gamayon, niya sani, sir, nag-go ka lang kay ginasinyasan ta ka. Kaya hambal man niya, hindi ko, sir, mag-go, sir, kaya lang alang. Tapos, syempre, kahalong sanda ko, pwede takpan na idan sa mong, sir mo. May nabatian kapag ito, ma'am, nga nagambal ka nga lampusan? Oo, kaya nag-amo sa hambal yung sir mo niya. Ay, basi kong, nabakuha mo tambal ko. Sige, sir, ano, sir, lapasan mo. Tapos, sir, sir. Kaya ginabidyo ta ka. Ya, basi ko, wala ka mo kakilala. Ang mo na hambal, sir. Ako, sir, nagpanik ko. Kaya una-una to. Wala ko sa gibidyo, kay okay lang to. Abi ko, paguho niya kami. Dito na ko yung nagpanik. Dito na nga lapit na ano si banahon, abi ko patupaan niya, kaya kamot nasa seatbelt sang tetaan ni banahon mo. Okay. Dito ko nakuha cellphone, kag-video lang sa dali-dali. Amo lang to. So pagkatapos ito, ma'am, sang inyong binailuhanay, nag-ano ka mo? Wala man, sir. Nagpuli na lang ka mo? Or nag-diretso na ka mo biyahe? Nag-biyahe kami, sir. Pero ang banda ko, sir, hindi kita focus biyahe. Kaya gabiyahe kami, sir. Nataw umitsagan ko, sir, ang paminsaro niya, sir, layo katama. Kaya ngiyamban sa ako niya, anong sala ko nga, giyamay higit ko to. Isa ka damo, por sir, nga nasa lamuwa namon. Pila-pila ka year, sir, gabiyahe kami. Huwag kami ka sa lamuwa, amo na nga enforcer, sir. Okay. Madakpan kami, sir. Ginatikitan na naya, matikit mo naya. Hindi na yan siling niya, sir, nga amo niya kami na. Ito tood lang, sir. Sa kaduga yun, sir. Hindi kami yaman nun sa mga porser. Okay. Ma'am, oo. So anong luyag niyo mang ipalabot sini sa traffic enforcer o sa tagdumalahan sang bitaw? Anong gusto niyo, ma'am? Wala man siling nga pagdumot ko sa mga sa porser o kung ano, sir, nga siling nga ano gid. Ang gusto ko lang yan, sir, nga magklaro ay kami nga duwa nga in public or live bala, sir, ka para nga balaan niya, sir, sa laya. Kasi syempre may salaman si banahon kaya is go pag may time pa wala sa nag-go. Kaya mo na biyang sala di banahon, pero dapat iyaman saktuho ng pagtratarya sa tao nga dapat pwede man lang niya may istorya nga hindi sila nga singgitan niya ka tagtorisuko niya ka. Ano na ginapangabay ko, sir, nga dapat hindi sa kanan nga tiyon parehas sa mo ng ano yan, sir, nga mga tao, sir. Pila na ka mo katuig gabiyahe, ma'am? Dugay na, sir, kay halimpaya sa bata among diay, sir, tapos dasal. Pila na katuig? Estimate nyo, ma'am? So, dugay na, sir, kay more than mga 11 years. Nakaso kayo napunta pa si banahon, sir mo. Okay. Tapos subong naman siya nagbalik kay na pandemic ba. Ma'am, klarong ko lang, wala ka mo yaging tikitan sa kamusin nga time? Wala kami kitikitan, sir, pero nagpapal sa, sir, nga may ticket sa kuno, pero wala yung itikitan si banahon. Sige. Ma'am Joanne, thank you good si mo time. We'll try to reach out bitaw regarding sinay para mahusay kag maplastar, no? Kag may balaw nato ng side naman sining ni Mr. Aragon kuno git ang matutuod nga natabo. Ma'am Joanne, thank you good si mo time diri sa Action Radio. Thank you, sir. Good afternoon. Diretso, komprehensibo.